Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 8 kaji 51 kaw nna 59 du hkra rai nga ai. Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ga, nye a mungga hpe madat mara hkan nang ai wa gaw, si ai hpe galoi mung n hkrum na ra ai. Dai rai nna, Yuda masha ni shi hpe tsun ma ai gaw, nang nat shang ai wa rai nga ai hpe ya anhte hkrak chye ga ai. Abraham hte myihtoi ni si mat wa masai, rai timung, nang tsun ai gaw, nye a mungga hpe madat nna hkan nang ai ni gaw, si ai hpe galoi mung n hkrum na nga ndai. Nang wa mi moi si mat wa sai, anhte a kawa Abraham hta grau ai wa rai nga n ni? Si mat wa sai myihtoi ni hta mung grau ai wa rai nga n ni? Nang kadai wa hkrak rai nga ndai hpe nang tsun nga n ta? ngu ma ai. Yesu gaw, nye hkum hpe ngai shagrau nngai rai yang gaw, nye a arawng hpa n tai li ai. Ngai hpe shagrau ai wa gaw, nye a Wa rai nga ai. Shi hpe nanhte gaw, shi anhte a kawa re nga nna nanhte tsun myit dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, sape majing a lam hpe na chye lu ga ai. Madu Karai Kasang gaw shi nan Karai Kasang re ai lam hpe adan aleng tsun ndau nga ai. Lusha gam ladaw a hpang jahtum shani hta Madu Yesu hte Yuda masha ni ga n hkrum n ra nga tsun shaga ai hpe mu lu nga ga ai. Dai gaw Madu Yesu shi gaw Abraham n nga shi ai kaw nna, shi gaw nga nga magang sai ngu ai ga hkaw mi a majaw rai nga ai. Dai re ai majaw, Yuda masha ni grai masin pawt let, Madu Yesu hpe nlung hte kabai sat kau na matu shakut nga ma ai. Anhte mung Madu Karai Kasang a lam hkrak chye nga ga ai kun? Anhte a Madu Karai Kasang a lam hpe masha ni a shawng kaw sakse hkam gwi nga ga ai kun? Madu Yesu a jaw e anhte ni Karai Kasang hpe mu lu ai rai nga ga ai. Madu Yesu gaw Karai Kasang hte matut mahkai nga ai hpe e kamsham lu ga ai. Dai re ai majaw, anhte yawng mung Madu Yesu a tara lam ni hpe e hkan sa hkan nang let, shi Madu Karai Kasang hpe chye chyang tsawra nga na matu, bai nna shi Madu a hpang hkan nang lu na matu hte ap nawng daw jau ai ni byin nga lu na matu, tut e shakut sa ra nga ga ai. Dai zawn, tsawra ap nawng daw jau nga lu na matu gaw, Madu hkum nan shi hpe chye chyang tsawra nga na ahkyak la nga ai hpe e dum let e shakut hkawm sa nga ga law.